Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bi hadratal kiram, para alim, para ulama, para kiai, sè kasohor andhâp asor, alos tèngka kulina, tato-otot kapiyarsa, dhâdhâ bhundhâ, salèra'èpon sè molja Kiai Haji Saifuddin Syam, sarjana agama, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Hidayah, Sumber Nangka, Duko Timur, Larangan, Pamekasan. Para tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, hadirin seppo tor anom sè samè molja, para jhughân. Songkem samabhâktè sè kato'or sareng sadhâjâ pangèsto. Malar moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ salaghi kaghânjhâr bârâs salamet, jumabâr sokma, jumabâr atè. Totot bân parjhughâ kèrana abdhina sareng para ajunan sadhâjâ anglèbâdhi motor kabidhân. Ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ lotè'an peltas-peltes ngatorraghi pojhi sokkor dâ' Ghustè Allah sè Maha Ngator atas nè'matèpon sè arontong ta' kaètong, bellasèpon èbâ' ta' katambhâ, paparèngèpon sè katabur lebbur, atas rahmat tor nè'matèpon sè ngatunong lir gumèlè. Sè ampon karassa dâ' abdhina sareng para ajunan sadhâjâ salaghi kobâsa bhârenteng tor anteng, pakarapa' tor kompak, sabbhâr tor jumabâr, sè è dhâlem sèttong lampa, sè èkaracèk è dhâlem sèttong tanèngan èngghi ka'dinto walimatul aqiqah. Nanda Ratu Areta Syakaila sè kalabân panggilan èngghi ka'dinto Kaila, mènangka buwâna atè caloko'na jantong dhâri sapasang raka-rakè sè karatep dhâddhi sèttong atè, anglèbâdhi monakaha sè soccè èngghi ka'dinto tarètan Edi sareng rajâèpon èngghi ka'dinto Alfina. Malar moghâ èdhâddhiyâghiyâ na' poto sè soleha, sè ghâmpang rejekkèna, jhejjhâr lumajhâr odi'na, tor malar moghâ dhâddhiyâ kembhângnga naghârâ, jimatta bhângsa, mastèkana aghâma. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin seppo tor anom sè samè molja tor parjhughâ. Shalawat tor jhughân salam, semoga tor jhughâ ator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta abdhina ajunan sadhâjâ dhâri jhuran asor sè ta' kaokor, dhâri talaga kaèna'an sè ta' kasamaran, kantos kobâsa abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ngarassa'aghi ngalesserra'aghi kaimanan sè ta' jhubâ nyarepsep dhâri bâbâ kaotek kantos karantep dhâddhi bâbâ. Hadirin seppo tor anom sè samè molja tor parjhughâ. Abdhina lambang è bâjâ malem panèka ka'dinto bhâdhi èkabidhi kalabân pamaosan Ummul Kitab bi Suratil Fatihah sè è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng salèse molja Al Ustaz Muhammad Sira. Èlanjuttaghi kalabân aghidhân lampa sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto dhâdhâbuwân beccè' sè bhâdhi èdhâbuwaghi kalabân jhârna' tor na'-na' kapèyarsa mongghu abdhina ajunan sadhâjâ, sè bhâdhi nambâi pangaonèngan mongghu abdhina ajunan sadhâjâ, tor bhâdhi èlanjuttaghi kalabân dhâdhâbuwân bil asma Sohibul Hajat. Hal ka'dinto sè bhâdhi èdhâbuwaghi sareng salèse molja Kiai Haji Saifuddin Syam, sarjana agama, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Hidayah, Sumber Nangka, Duko Timur, Larangan, Pamekasan. Èlanjuttaghi kalabân aghidhân lampa sè kapèng tello', èngghi ka'dinto shalawat bil qiyam. Hal ka'dinto sè bhâdhi èpandu sareng Jami'atul Khadra, Grup Al-Bandari, Barakatul Osman, Duko Timur, tor acara è bâjâ malem panèka ka'dinto bhâdhi èakhèrè kalabân pamaosan doa barokah bersama. Hal ka'dinto sè bhâdhi èseppowè sareng salèse molja Kiai Muhammad Hamdi Abdullah. abdhi seppo tor anom sè samè molja tor parjhughân. Saka'dinto abdhina lambang è bâjâ malem mangkèn. Dhâ' sadhâjâ sè ampon kabutuhan rèng kalabân abdhina ngatorè.